Powiem we wstępie otwarcie, że tematyka Don Giovanniego średnio nadaje się dla dzieci. No dobra, nie nadaje się dla dzieci wcale, a wcale. Tak więc zachowajcie ostrożność przy odtwarzaniu tego filmu i nie puszczajcie go na lekcjach w szkole. Rozpustnik ukarany, czyli Don Giovanni. Postaci: Don Giovanni, najsłynniejszy uwodziciel w historii. Komandor, ojciec Donny Anny. Donna Anna, niedoszła ofiara Giovanniego. Don Ottavio, narzeczony Anny. Donna Elvira, była kochanka Giovanniego. Leporello, służący Giovanniego. Cerlina, panna młoda, którą uwodzi Giovanni. Masetto, pan młody, mąż Cerliny. Miejsce akcji: Sevilla. Libretto: Lorenzo da Ponte na podstawie sztuki Moliera Don Juan. Premiera spektaklu miała miejsce 29 października 1787 roku w Pradze. Mozart napisał tę operę w 8 miesięcy, co jest rekordowo krótkim czasem przygotowania. Akt pierwszy. Notte giorno va di là, per chi nulla sa gradire, piova e vento sopportare, mangiare male, mal dormire. Leporello, zniecierpliwiony i zirytowany, czeka na swojego pracodawcę, Don Giovanniego. Narzeka na służbę u niemoralnego szlachcica, który uwodzi wszystkie kobiety, jakie spotka na swojej drodze. Słowa śpiewanej przez niego na początku arii „Ja szlachcicem pragnę zostać, by nie musieć służyć już”, uważa się za manifest dyskryminowanych w XVIII wieku warstw społecznych. Don Giovanni zakrada się pod osłoną nocy do domu komandora, chcąc uwieść jego córkę, Donnę Annę. Dziewczyna początkowo bierze go za swojego narzeczonego, ale kiedy spostrzega błąd, woła o pomoc. Ojciec przybiega jej na ratunek, dochodzi do pojedynku. Don Giovanni zabija komandora, po czym ucieka razem ze swoim sługą Leporellem. Son qui per mia disgrazia, e voi son qui. Chi è morto? Voi o il vecchio? Che non manda da bestia, il vecchio. Kiedy pojawia się narzeczony Anny, Ottavio, komandor już nie żyje. Ottavio przysięga, że znajdzie zabójcę i pomści śmierć teścia. Na Don Giovannim nocne zabójstwo nie robi wrażenia i wraz z nastaniem poranka rzuca się w wir miłosnych podbojów. Postanawia pocieszyć Donnę Elvirę płaczącą po niewiernym kochanku, którym okazuje się być on sam. Leporello przypadkowo pomaga mu uciec od Elviry. Demaskuje Giovanniego, pokazując Elvirze katalog miłosnych podbojów swojego pana. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Albania 231, 100 in Francia, in Turchia 91, in Hispania. Chwilę później Giovanni i Leporello napotykają orszak weselny Masetta i Cerliny. Giovanni tu także widzi okazję do miłosnych podbojów. Seguitate a stare allegramente, seguitate a suonare, buona gente, saprà bene fare le vostre parti. Oczarowuje pannę młodą i obiecuje jej małżeństwo.
fiamme io da qui. Na szczęście pojawia się Donna Elvira i z planów Giovanniego nic nie wychodzi. Chwilę później przybywają Anna i Ottavio, którzy proszą Giovanniego o pomoc w poszukiwaniu zabójcy ojca. Anna, przyjrzawszy się bliżej, rozpoznaje zabójcę w Giovannim i ten ucieka. Amici, come va tutto male? Giovanni wydaje ucztę, na którą zaprasza Masetta i Zerlinę. Ma nadzieję, że w czasie balu łatwiej będzie mu uwieść dziewczynę. Śpiewa arię nazywaną arią szampańską, w której poucza Leporella, żeby każdego z gości dobrze upił. Na uczcie pojawiają się również zamaskowani pozostali bohaterowie. W trakcie uczty próbuje uprowadzić Zerlinę do swojej sypialni, ta jednak podnosi alarm, a Giovanni zrzuca winę na Leporella. Akt drugi. Leporello, ledwo żywy po ucieczce z uczty, chce rzucić słubę u Giovanniego, ale po raz kolejny ulega jego presji. Zamienia się z nim ubraniami, żeby Giovanni łatwiej mógł uwieść służącą Donny Elviry. Ta zamiana ubrań ratuje życie Giovanniemu, bo wpada on na uzbrojonych Masetta i wieśniaków, którzy go nie rozpoznają. Leporello, servo di quell'indegno cavaliere, certo, ma di quel briccone, di quell'uomo senza onore. Lontan non sia di qua, no, lontan non sia di qua. Leporello musi się tłumaczyć przed Anną, Ottaviem, Masettem i Zerliną. Udaje mu się uciec i spotyka się z Giovannim na cmentarzu. Ich rozmowę przerywa posąg komandora, który ożywa i przestrzega Giovanniego. Ten, drwiąc, zaprasza go na kolację. Wieczorem do Giovanniego przychodzi Donna Elvira, którą Giovanni odrzuca. W chwili, gdy kobieta wychodzi, pojawia się posąg komandora, który nawołuje Giovanniego do zmiany postępowania. To jest jednak wymaganie, którego Giovanni nie jest w stanie spełnić.
podaje posągowi rękę i wraz z nim zapada się pod ziemię. Opera kończy się finałem, w którym Leporello tłumaczy pozostałym bohaterom wydarzenia, których był świadkiem.